Bon bini, bon bini den prome, the first one, prome edishon di Rise Up, programa speshal pa e hubentut, di hubentut pa hubentut, speshalmente pa nos inspirá, pa nos krea, pa nos elevá, pa nos motivá e hóbennan dje fonan. Stay tuned, keda kaminda ku bo ta, pasobra awor ki nos ta start ku e prome edishon di Rise Up! Let's go! Awor mi ruman, ki ta gio? Ay trankil. Su kote rester? Ay si. Mi tin rato ta pasa mira bo ta bende bo awi lamonchinan. Tin ora riba Facebook tambe mi ta mira bo ta buta bo konan des. Mi di awe mi ta lora seka bo pa nos kombersá un tiki. Pa mi wak ki bo mindset ta ku tòg bo sa tòg maske ku solo ta kima outonan ta pasa kinan pero abo ta ei straight tòg riba hòsel aki bo mi ke kombersá ku bo tiki. Ki bo tin? Ki tur? Ki bo ta biniendo? Dari bon dari. Mi tin juice di lamunchi, tin ginger lemon, oregano lemon, hibiscus punch, mi sa tin parchita tambe, mi sa tin tamarijn. Awoki e ginger a caba, so esey tambe den e dianan aki ta hopi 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 gusta. Anto mas ya mi sa tin awa tambe. Pero awa si ta tin be mi sa tin tin be no. Ki kende nan ta pidi mas tantu si bo? Tur bo sa. Si a no? Si si si. Nan no tin un preferi? Tin diferente hende ku tin nan preferi. Tin e punch di flor di Jamaica esei ta un hopi gusta. Si a so. Esei ta flor di Jamaica normal nan ta traha te kuné. Ami a traha un juice kuné ku strawberry ku blueberry anto e nan gust'é un mundu pasobra e ta bon e ta refrescante i e ta bon pa salú. Mi ruman kuantu tempu bo tin ta hasi kòfi? Mi ta bai hasi dos aña. Dos aña? Sí, dos aña mi ta bai hasi. 31 di juli aki mi ta hasi dos aña ta hasiendo esaki. Ki ta e challenge di mas grandi ku bo ta haña bo kuné ora bo bin para bende juice di kòfi? Challenge? Bo sa mi mi sa wòrdu ke bo sa. No? No! Bo ke mi tin un challenge mi mi. Ya, bo ke challenge ei. Sea e obstáculo ku bo ta haña bo kuné, pasobra mi ta ri ku bo komo un mi tin sigur ku mucha yonan ku ta pasa di for, bo sa kon nan ta bai skol tal i tal ko, nan ta pensa pa ah no ami si ta bai traha, mi ta bai para den solo, kanti kaya, bende juice, bo sa kon e por wòrdu mirá komo algu ménos, bo ta vòlg mi? No, mi ta komprendé bo. Abo tòg, tòg bo ta pasa over dje koi. Anto bo ta bin para ki bounan, strika bo juesnan. Bo mester tin un sierto, un sierto mindset pa bo por hasi koe. Anto ami ke sa di unda e mindset ei di abo ta bini. Wak, laat mi bai na kuminsamentu. Mi ta traha na un lugá na Kòrsou diestres aña largu. Despues mi a bin akinan na Boneiru, mi a traha dos aña na un merka, na un un lugá akinanan. Anto semper mi ta ke tin algu di mi mes. Dus un mi mes negoshi. Den pasado mi ta huur auto, pero mi no ta tin e mindset di sigui crece. Dus mi sa cu mi ta haña cen tur di ey auto a huur, mi tin cen, mi ta gast'e pasobra mi sa cu e auto ta bolbe huur. Anto segun tempo ta bay, cu nan a cuminsa daña nan auto, kico, despues mi ta haña mi ta bende nan, mi a bende nan, despues mi a keda atraso. Anto ya, mi a purba diferente cosnan, mi a cuminsa cu. Lesnan di koe trading ku kon ai bai bisa no mi ta bai traha tantu sèn ke koe kiko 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 pero segun tempu ta bai bo ta mane desha pasobra bo no ta mira e meta ku bo buta sta mene ey den aki par di luna mi tin 20 mil mi tin 30 mil anto ora tempu ta bai nan bo ta keda traha bo ta keda buska informashonnan bo ta haña bukinan ku nan ta bisa sta mene ey si bo ke logra bo tin lesa tal buki. Mi ta bisa, seh, ai no, mi ta bai lesa e buki, pero tempu ta bai, bo no ta les'é. Anto, ora mi a bin aki nana na Boneiru, mi a kuminsá traha na trabou, ya, ku nan ta kana, un manera mi ta ke. Anto, ya mi i nan e ku a kuminsá trigger mi, a kuminsá trigger mi ku, ey, mi ke tin algu di mi mes, mi ke kuminsá ku algu. Anto, i nanan mi a. Kuminsá a papia ku mi kasá, mi di, ey, mi tin gana di hasi algu, nos ta bin Boneiru pa nos logra mas ko. Anto enanan M'a dal den e buki atrobe kual ta Rich Dad Poor Dad. M'a dal den e buki atrobe. Mi di no, mi tin bai lesa. Anto ami no gusta lesa. Mi sa ku eerlijk eerlijk mi no gusta lesa. Fe chikitu mi no ta gusta lesa. Me e buki a yuda bo abri bo wowo un style di manera riba sierto konan bira konsiente pa bo dal e stap pa bo por. Juist, anto ora m'a lesa e buki, ya m'a haña e audiobook, e audiobook riba YouTube, anto einanan. Mi a kuminsá sa mi a kuminsá skuch'é, ma e hopi interesante. Mi a tend'é kompletu den un dos siman asina. Mi a tend'é kompletu. Anto einanan un kos switch den mi kabes bisa mi, oh mi ke kuminsá riba mi mes. Anto einanan mi di mi ta bai traha un business plan di e negoshi ku mi ke hasi. So mi a haña un idea great. Anto einanan mi a bai asina mi a kuminsá ku informashonnan. Aña hende pa traha business plan, ora nan a kaba ku e business plan, mi di no, e koki mi ke, anto i nan den esei me mi a disidí ku tòg si esaki no resultá mi ta bai un plan B. Plan B ta gewoon bende awa kanda di kaminda pasobra nos ta biba un pais ku tin solo ta kima. Anto i nan a bai así, mi bai haña un aprobashon di fiansa enzo. Pero e no a bai. E no a bai, mi di, awel bon, mi tin bai activa riba mi plan B. I nana mi a cuminsa busca informacion ki mi tin mester, cua papelnan mi mester. I nana nan bisa mi tal co, tal caminda mi tin bai, mi a bai, mi a cuminsa haña mi ver, mi a haña mi vergunning. I nana mi di, bon, awaki nos ta bai p'e paso bai bende awa, mi tin cu traha mas tantu. Ku mi tabata gana pa dia ya nanan. Juist, bo tin ku hasi bo best pa bo saka bo dia ku bo ta. Juist. Ya, bo por bai, bo por bai lay low, bo por bai chill. Sí, mi meta ta ku mi mester gana mas tantu ku mi ta traha na e trabou ku mi ta traha. Anto, ora mi papelnan ta sigui kla, m'a a pensa riba awi lamunchi. Mi di, ey, awi lamunchi, nos tòg nos ta un pais ku ta kalor. Mayoria bes di aña tin solo, ta kalor, e nan tin set. Anto mi di, lei bai wak. Bai traha un awi lamunchi i nan a kuminsá purba ku sierto ku nan si ey e lamunchi aki esaki si tantu si e lamunchi tantu suku mi a keda purba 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 anto i nan mi kasá su amiga a bin mustra mi kon e ta traha e anto mi a gusta kon e ta traha e anto na na su resèpt mi a keda hunga kuné hunga kuné anto mi a yega na esun ku mi tin awoki kual ta mesun reseta mi ta keda usa mesun kos te ku awoki anto. I nan mi di, Bon, ban kuminsá ku e kòki. Ban, mi papelnan a keda kla nan aki. Di, Bon, ai para. Mi ta tin mi bòrchi, mi skibi mi bòrchi. Anto mi a yega para kant di kaminda. Mi a yega para kant di kaminda i nan. Mi a para dos ora i pik, dos ora i pik mi a para, mi bòrchi den laira sniki, sin niun hende para. Sin niun niun hende para. Ta para ke chus den mi man, laga nan wak, hisa bòrchi na laira. Despues basta un ratu, un señora para. Señora para i nan a bai kontentu. Señora di, Ki bo ta hasi? Mi ta bende jus ku awa. E di, Bon, bon idea. El a pidi mi dos jus, un awa. Tun e, mi a bira kontentu, kontentu mi pasobra un hende a para kumpra. Despues ke e señora para i nan. Autonan keda para trai otro, trai otro, trai otro, trai otro, trai otro y nan así. Despues tur mi juice nan a caba. Di bon. Nan a bira un mae manera un sabe manera un gust bon. Mi a sinta den un auto nan aki así. Mi sor mi a bel mi casa mi bisa hey mi juice nan a caba aki. Tambe bira contento. Mi di bon. Ora mi a beba mi a gana matando cu mi a traha pa dia. Te esey mi bisa sta manera amo un stap grandi mi a dal ando mi no. Si mi si mi no lo a dal e stap ei, mi no ta sa ku tòg por bai hopi bon asina riba mi mes. Ke mea di ban bisa e lokual ku hende por mira komo, ai no, jus, para bo ta para bende jus of para bende awa, bo no ta gana nada ki koi, enkele ki koi un pensamentu mal e koi ta. Paso mira kon bo ta logra Gana mas tantu ku enkele ku bo ta gana riba un dia kaminda bo tabata traha prome. Korekto. Ke men di e ta algu ku bo por usa, unu, bo ta trahando pa bo mes, bo no ta trahando pa un doño, anto dos, bo ta saka bo dia tambe plus bo tin ganashi. Korekto. E ku ei ta algu ku bo no ta verwagt ku e ta asina ei. Ke men bo ta bai wak por ta un kos chikitu mes, por ta un bolo bo ta traha. Bo bira kumpra, bo bai a traha un dies bolo, binti, trinta bolo, bo a bira bai na tur otro e chines bende nan asina i ora bo mira ku kuantu sèn bo ta bisa produsí nan nan bo ta sa mene ey un kos ta klik den bo kabes sa mene tòg hopi hende ta kis pa e safety, e safety paso ey no mi tin sa ku mi tin salario esta luna si mi bai riba mi mes mi no tin sigurá ke kos si comfort zone anto. Unu, si bo traha duru pa bo mes, mi ku bo ta traha duru pa un otro un trabou, bo ta mira kuantu ku bo por logra. Anto hasiendo algu ku bo gusta. Mane e jus, mi a fala lo, prome ke esaki mi no ta traha jus mes, ke men ta bira mi ta bira ku e kulei nan ki draai esei aki. Traha un tiki juice. Algu ku bo ta bisa, ah no, fe chikia mi ta riba traha mi juice nan, mi a disidí di hasi koe un bes. No. Algu ku ril, abo disidí ku bo a skohe ku mi ta bai hasi koki komo negoshi. Sí, paso, wak, si bo no purba algu, bo no sa. Hopi bes bo ta bisa, no, mi por algu, mi no por e koe, mi no por. Ata mi a purba e juice, mi a purba e juice, awor ki mi tin, mi ta traha sinku sabor di juice, kual ku mi mes a keda Hunga ku nan te pa mi haña e eindresult. Mustra mi nan e juice nan ku bo tin. Awor aki mi no tin tur, ma mi tin e punch di flor di Jamaica, e oregano, lemon. Flor di Jamaica, oregano. Ando ku e juice di lamunchi. Lemon. E ginger lemon a kaba awor ati. Mi sa traha parchita tambe. Heavy bro. Heavy, heavy, heavy. Awor kiko ta ban bisa e koko ta hasi abo uniko? Los di bo juice, kon un totalidat ban bisa. Pasobra mi ta mir'é komo un komo un eksperensia, bo komo e hende ta kore e hende ta kore riba kaya asina ki bo ta para kant di kaya, kiko ta e koko ta hasi bo business star lemon uniko? E kurashi. E kurashi. E kurashi di para kinan no hopi hende ta durf. Akinan para mi, mi ta haña hende ta bisa mi, Homo, sa mi a pensa e kos un par di be, pero homo mi tin e kurashi ku bo tin ei no. Anto ora bo tin kurashi di hasi algu den bida, bo dis dal e prome stap, e prome stap bo tin ku dal, bo ta wak kon ku nan ta keda, nan mes ta keda drenta den otro, nan mes, juist, e prome stap bo tin ku dal. Mi ruman, un mensahe pa tur e hobennan ku ta bezig ta wak awor aki, ban bisa ku nan ta kla pa skohe e kaminda ku sa ku e kaminda fásil, eigenlijk ku ta parse fásil anto sa e kaminda malu pa traha sèn di ye, pa yega na papelnan ke, bo comprende? Kiko abo por, kiko abo por konsehá nan di e otro formanan, manera abo ta un ehèmpel, mi ta mira abo komo un ehèmpel pasobra. Hopi bia nos ta papia ku hende di hòsel. Hopi bia hòsel ta wòrdu konsiderá algu negativo, òf sea ta droga òf kriminalidat. No, pero lokual ku abo, ami ta mira abo komo ril un hòsler. Pasobra hòsel ku ta hòsel, bo ta bin para kinan kanti kaminda, abo mes ta traha bo jusnan, yena nan den bòter, yena nan den jug, bin ku nan akinan, para kanti kaminda bende nan, ta un hòsel e ta. Ki abo por konsiderá e hóbennan ei for ku tòg ta mira e tramenti sèn? Of e bai menti dilanti hopi bia komo algu pa nan hasi algu malu pa yega na dje. Nan ta bisa si ta sèn fásil. Ora bo bo tin talento, hopi di nan tur nan tur nan bisa bo tur hende tin un talento. Bo tin ku diskubrí ki bo talento ta. Enton ora bo diskubrí ki bo talento ta bo ta bisa ki mi por hasi ku e mi talento pa mi por traha un sèn. Manera wak, mi a mira hopi hóben, esei mi ta gosa di sè kinanan, hopi nan ta bai piska, nan ta bai piska. Nan ta bira hasi proyektonan mane awor ke Boneiru ta kresiendo. Tin hopi kos ku falta aki na Boneiru ainda. Falta hopi kos ainda pa nos yega kaminda nos tin yega. Te hobennan tin gewoon buska informashon. Mundu ta birando moderno mane tin e mundu di henter un mundu di kripto i fonan ku bo por gana hopi sèn kuné. Kual e hobennan tambe por hasi esei. E koi tambe mi ke pa eigenlijk introdusí esei tambe un tiki aki na Boneiru, e mundu di kripto. Na Kòrsou tambe tin hopi lugá ta usando manera a bo bin kumpra juice mi bo paga ku kripto tambe. Tin diferente konan ku por hasi ku por bo por gana hopi sèn kuné aki na Boneiru. Foral e hóbennan mi ta mira nan nan tin talento. Asta e nan ku ta kore ku baiskel, e fever ku baiskel, fever ei un ta un koko. Nan hinka sèn, ke men gobièrnu hinka sèn den dje, tambe por bira un talento ku hopi hende por gana sèn over di dor di esei. Awor lòs di ban bisa yega na e sèn fásil, kiko e henter e e bendementu di juice aki a siña abo òf yuda abo kuné komo persona? El a yuda mi hopi mes. Dikon? Pasobra mi ke mi ta tur dia mi ta siña algu nobo i semper mi ke siña algu nobo tambe. Anto dor di akinan mi a konosé hopi hende ku mi ta haña diferente palabranan ku ta motivá mi. Anto ku mi ta mira ku ey den futuro mi ke hasi konan mas grandi i mi ke bai duna bek na pueblo tambe. Dus aki mi ta kere kada un trabou ku hende hasi, kada un trabou por ta un kos ku bo ta mira esei manera ey e kos ei por ta algu duru òf e ta algu suave, gewoon duna hende animo ke men bisa ey bon sigui ban apoya otro. Tambe kos ku un be tambe ku mai un geval di. E mucha muhé ku tambe a bende jus, el a para kinanan, anto mai a para hende a bin reklamá ku, Ey, tin un hende pará kaminda bo ta para bende jus kinanan. Mi di ku nan, No. El a puntra mi, Anto, dikon pa nos tin bai kibra otro en bes di yuda otro? Pasobra ora bo bai wak tin yen chines banda di otro ta bende mesun ku nan. Tur ta bende. Anto el a bin para kinanan pa bende su jus, e no ta bende men jus ku mi. Dus gewoon apoyá. El kier hasi algu, apoy'é, apoyá. Bo a yuda otro. Ey, kada be un ku un ta bira dos. Dos ku dos bira kuater. Nos bira huntu nos ta logra hopi ku. Thanks bro. Ah, thanks un di bo. Tur ora mi ta bebe nan si, pero e awi lo munchi nan to, pero mi ta bai test, mi ta kere, mi ta dal e flor di Jamaica di bo, awor ku ta dal. Bo sa, ne ku ta un be purba, un be semper gusta. Hopi hende tin miedu di e sabor, nan bisa no, flor di chamiga kiko ta? Pero una be, una be bo bebe, ta kla ta. Kon bai, mi nomber ta Anabelle, anto awe nos ta bai hasi un full body warm up en a full body workout. E workout ta jumping jacks. Bon, esei tabata tur pa awe, danki i see you next time! Urban, hip hop, hopi bia tin hopi diskushon tokante di e género di músika aki. E ta wòrdu hinká den un hòki i wòrdu di label, di stèmpel negativo. Awe nos ta kombersá ku Luis Gorin Molina, alias Leleman. E ta bai splika nos di un otro un banda di henter e kreashon di e músika di urban, hip hop, rap, manera bo keme. Ban chèk'e. Straight to the point. Awo si, nos stay. Moro bon dia. Sè ki wega tin no. Nos stay, kon ta ku bo? Nos stay sende ki Lele Man huntu ku mi ki mi ruman. Laat mi kuminsá asina ki e nòmber Lele Man di unda di unda el a bin? Bo sa, mi men ta komprondé ku ei. Nan ta tentá mi ke ku ei na chikí. Sè. Un hende brua kere ku ta Larry mi yama. Sè. Tur mi bronan a hari ku ei, foi Larry bin Lele. Ruman na chikí mi ta rabia, no yama mi Lele so. Sè, sè. Pasobra ni Lele tin tambe. Ora ku sa saka muzik mi di pero mi ke sa keda mi nomber real. Si. Ki mi te hasi e bròder ta keda bisa mi Lele man, Lele man. Mi di wel bon, ke ban pe. Sè. Ya, e nomber a kiss mi ya, mi mi bin kuné. No, fiho, fiho. Mi ruman, sea mi ke mi ke puntra bo kon ki tipo ki tipo di artista bo ta? Bo ta konsidera bo mes un rapper, un artista òf den ki straatje bo ta hinka bo mes? Esei ta un pregunta ferfelu, pero ami na prome mi ta mira mi mes como musico, paso no ta rap so, ta muziek mi gusta traha en general. Pero ya, mi ta rap, dus mi no ta fis dje titulo rapper tampoco, bo sa con? Eso. Awo e tramen di muziek na unda el a cuminsa? Na chikito e coison mi ta interesa den dje. Bo tin musico den bo famia? No, bo sa. Hopi músika wòrdu skuchá den kas si. Mi welo, mi mama, mi tata, tur hende ta gusta nan style di muzik. Anto hopi variá tambe. Mi a midi puntra bo, kita e style e style di muzik nan ku Balanta ta skucha ku ta zona na kas Na antes? kas. Hopi rock. Rock. Sè. Rock, hard rock of soft rock? Tur dos, rock, rock americano, rock ingles, rock latino. Sè so. Merengue, un tiki salsa benta ei den. Sè, sè. Ma e e kon ei mas ku tur. E. E hip hop a bin buska mi despues, mi mes ku mi mes a bai discover esei. Sè. Kon bo yega na dje? Bo tabata gewoon search diferente muziek of kon bo kon bo dal di hip hop? Dor di dancehall un tiki. E dancehall bo ta mira e hombernan ki ta basha. Dje bo ta kustuma, bo orea ta kustuma ke e rapmentu na modo di bisa. Dje bo ta bai tende e hip hop. Mi no a kuminsá old school. E promé ku a influensiá mi tabata Lil Wayne. Anto ya mosta, obviously. Djei mi bai bek bai tende ku nan mas old school. Pero e hip hop a bin mas despues ke mi mi childhood mes tabata mas tantu rock. Anto esei ta algu ku por tende bek ta bon muzik di awor aki ke men di e kor. Si bo let op hopi bon e tei. E tei pero subtil. Skondí. Skondí. E tei si. Ok. Kiko ta kiko ta e elementonan bo a bisa di rock ku a. Fasciná bo mas tantu ku bo ta hasi uso di dje? E kitara. E kitara. Semper mi a gusta kitara. Eigenlijk mi a kuminsá komo kitarista. Mi no tabata tin interes den rap me. Ta dor ku mi bronan den bario tabata rap. Ta tin un temporada me ku si bo no ta bai freestyle no bin pafó me. Ke men asina mi a kai den dje pero di mi mes mi tabata mas interesá den. E tocamento di instrument. Asina mi cuminsa. Celso, bo ta menciona mi bo bronan den bario, mi ta corda bo santa tin un grupo toch? Hato Branch. Hato Brr. E coi kio ta riba fon e coi cuminsa of. Coi ta wega wega. Yeah. Coi ta wega. Despues paso un saludo pa pa JD cu Sammy Sauce. Yeah, shout out. Un par di brother traha beat caba. Yeah. Nan stel un mic. Wa nan tabata nan tabata graba cantica caba. Shout out pa Ballers. E coi mi mira cu wow, bo bo graba un co. Yeah. Bo so cu bo so. Yeah. Jamie tambe cumpra mic anto nos a cuminsa rap eigenlijk jokes pa pret. Pa pret. Anto Ora mi a bai afó nan tambe bai afó nos aña nos ta toka par di show ku ku el a bira un kontigi mas serio. Ya, Hato Branch. Awo e baimentu afó ei, pasobra bo ta bo ta based na Hulanda awor aki. Bo a disidí di bai Hulanda pa pa bo muzik, pa bo sigui ku bo karera musikal òf? Sí, sí, pasobra mi a mira ku tin oportunidat pa studia music production. Na e momento ku mi tabata kabando mi havo, mi tabata hopi interesá den e production, trahamento di beat, mix, master, tur e konei. Anto mi a mira ta tin varios hende bai hasi ku e kaba, anto e ta look interesting. Anto e hombernan ta gasta nan financiering riba riba studio equipment. Mi tambe gusta e idea ei no. Anto mi bai pa mi studia, anto pa mi wak kon mi hasi lanta un ko algun tipo di ya career pa bo yama asi no. Anto kon ku e ta bayendo? E ta hasiendo su kos. E ta bon. E ta bon. Mi ta agradecido pa kaminda mi ta awo aki. Ki men si bo look back awor aki na e decision ku bo tuma pa Bai den e direkshon ei, bo no ta bo no ta regret. No, aunke mi ta sinti falta di Boneiru hopi, mi ta bin bek tur ora ku mi haña chèns mi ta ei bek ki bo. Pasobra Hulanda no ta fásil, si bo a lanta den un paraiso aki pa bo bai pasa friu, o pasa luna sin mira solo, no ta fásil. Pero e oportunidatnan mi ta hopi gradesido pa nan. Awor dikon el bo no por hasi e lokual ku bo ta hasiendo ayanan akinan? Awor aki por ta ku si, pero e desaroyo ku mi a hasi nan mi no sa. Pasobra akinan ta tiki hende no. Anto si bo no tin hopi hende ku ta hasiendo lokual ku abo ta hasi bo no tin hende pa bo siña kos nobo for dje. E bo mes ta buska informashon anto por ta tin bia bo sa mes unda bo tin buska. Anto dor ku na Europa tin hopi mas hende, bo tin mas chèns di dal den hende ku ta bezig den e mesun ya direkshon ku bo, ku por ta ta mas avansá ku bo siña fo'i dje. Anto ya, e e oportunidat di bai skol, bai tuma lès dje konei, tambe ta hunga hopi ròl den den e desaroyo. Comprende bo. Ora mi wak bo muziek of wak abo como artista, mi no ta mira bo como un rapper of artista farandulero. Ke men di bo ta style manera bo sa den e mainstream. Sí, sí. Urban scene antiano. Sí. Pero bo ta bo ta hasi bo kos sí, bo ta bo ta bo ta release bo bo kantikanan. Sí. Quality, manera mester ta. Bo ta perform, bo sa bo tin bo proyectnan. Ke men di bo ta move, bo ta activo, pero no necesariamente den e mainstream urban scene. Kiko esei ta un Aunke ku ta eskoho. e e mainstream urban scene a inspirá mi sí, Sí. mi a siña hopi fidje, pero. Sí. Ami semper mi ta keda honesto ku mi muzik. Sí, Ke so. men di ken mi ta te esei mi ta bin dilanti ku anto ya gewoonweg mi no ta un hende ku ta masha farandulero. No Ratu como di ratu nei mi ta sali pero no ta ègt mi kos pa para den club pa bai fiesta pa Sí. e no ta mi lifestyle. Yeah. Dus mi no ta bai pretendé tampoco. Awor ora bo tin ku perform bo kantikanan den ki tipo di setting bo ta perform? Si bo no ta bai den club bai perform. Ya, mas tantu mas concert. Tin bia nan ta mas chikí, tin bia mas style di concert en bes di fiesta per se. Pasobra kon e publico ta ei pa tende muziek i no per se pa Baila turn up. Ma como den un. Ki bo ki ki bo ta bezig kuné awor awor ki? Awor ki mi ta bezig ku yen kopareu. Mi a kaba release un album yamá Handpicked. Kaminda mi a strip tur kos down to the basics. Kaminda mi ta djis pone un beat. Mayoria beatnan no tin ni ritmo den dje. Kaminda mi ta kon uit mi mes, mayoria bia den one take, bisa loke mi tin pensa, anto lag'é simpel asina, bashí, down to basics. Mi ta bezig ku varios artista venezolano awoki tambe. Mi a bin den kontakto ku par di OG's. Shout out Jojo Dojo, shout out Willy DeVille. Um, en nan nan ta mas riba echt hip hop. Yes, man. Old school rap shit. Anto ku nan mi ta bezig awor ki ta graba diferente diferente kos. Mi sa si te bi nan ta a cargo dje esei. Yeah. Anto mi mes ta bezig ku un album ku ta mas um, Live music. Varios musico, mi tin hasta un guy ta toca wiri, ronca cuarta, tambu. Heavy. Paso live music tambe ta un gran influencia pa mi. Sí. Door cu mi a lanta aki bou. Yeah. Nos a tin semper hopi mas live music cu Really? muziek cu albums ke con Sí. sa bon? Vooral e generacion prome cu nos ta banda cu bo tin. Banda cu bo. Sí. Yeah. Awo, di e forma cu abo ta Crea bo arte, crea bo muziek. Con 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 bo ta con bo ta yega na e recursonan pa bo pa bo crea, pa bo produci, pa bo traha riba bo proyectnan? Como cu bo no ta den e ban bisa e mainstream urban scene, bo no ta den e clubnan eyfo, den e fiestanan, con bo con bo ta yega na e entrada pa tog bo por invest bek den bo music? Mi ta hasi hopi kos mi mes. Sí. Lokual ke men ku mi no ta invester e rekursonan na graba, mix, master, beat, e tipo di kosnan ei mi mes ta produsí. Esei ta Straight to the point. Ya, bo ta ku un trabou den site pa bo tin tiki kapital pa bo invester den bo proyektnan. Anto den lastu par di añanan aki mi a mi a drenta den wegi fonds, cultuurfondsen. Mi ta bo ta skibi un plan ku su budget bo ta entrega na e fondsnan aki. Anto pidi financiering pa e proyektonan ku bo tin planea di bai voer uit. Ah, fijo, fijo. Esei mi ta kere ta un gogo aki bandanan. ainda no ta hopi hopi konosí òf hasí, pero mi ta tende di mas di mas artista òf creativesnan na Hulanda ku ta ku ta draai asina i anto generá tambe pa nan por generá pa nan por produsí i krea Sí, lokual sí. nan ta Nos krea. tambe tin e oportunidat nei, nos tin e opshon ei, pero ya, Sí. nan no ta out there in the news pa Sí. bo haña sa di dje. Bo tin un buska nan, Sí. pero tin varios cultuurfondsen kaminda bo por apliká, Sí. anto pidi bo finansiamentu. Si bo planta sterki bo ta bo ta logra si. Pa finalisa, kiko ta algu ku ban bisa muzik of krea arte ta yuda bo kuné? Bo yavi komprondé mi mes, pa mi komprondé mundu, vida. Pasobra tin bia bo ta pasa den bida sin pensa masha, pero ora bo krea algu. Bo tin un stop and think about it. Bo tin un un ehempel specifico pa mi? Ban bisa mi a pasa den un situacion, sea bon of malu. Ta te ora cu mi a cabi rap of skibi over dje situacion ey, mi ta bin comprende di berdad ke a cabi pasando. Bo sa con bo ta procesa. Refleha riba e e Sí, t'esey ta mi suceso. manera di refleha riba Tur kos den mi bida ta dor di krea. Ta asina mi ta logra komprondé mi mes, mundu, bida, bo sa kon? Sierto. Evi, awo, sea mi por sera, mi por laga bo bai sin laga bo spet un ko of duna hendenan un tiki music di bo. Mi sta ready pa. No, ban dale no. Fijo. Ban p'e. Let's go. Let's do it. Straight to the point. Mental health un termino hopi usa ultimo tempunan aki. Salubridat mental, zen, self awareness, self care. Awel Tirsa ta bay sali splica nos e importancia di salubridat mental. Ban cheke! Anto nos no por laga Leleman bai sin ku e spet un par di bara pa bosan na kas por disfruta di dje. Akinan Leleman pa bosan. Esto baki ta kla pa nos kome. Masha masha dushi mes e kos ta increíble dushi. Mucho sabor, mucho sazon nos a pone den y nos ta duna e awor aki. Let's get on the corner, I'm so obnoxious I hide my zip cause I know they be watching Different roads lead to the bag, I got so many options The next money tree farm under construction As we speak Surround sound year round, we stay in motion, that's the only way I'm out here euro stepping like my name D-Wade And we aight now, whole gang getting money Used to be down bad, thank God for the come up Thank God for these commas Roll a paper plane, I'm getting faded on my way to a place I forget the name of It's either Sweden or Switzerland Only real real is never artificial Only talking numbers when it's mutually beneficial I speak the language I'm at the banquet I'm eating good filet mignon, black Angus Used to dream about having this Switch up the route but not the destination I've been at some dream locations It's a combination of working hard and vacationing Locked in and stationed, never stationary It's always the same hustle but the locations vary It's very obvious, island man run metropolis I won't elaborate, it gets too complicated Ain't no point in really trying to explain it All you need to know is I do what I do, baby. Stobá di pabia Mmm moloki esta dushi Anda bishonan Kos aki Come kos aki no Keda pidi mas. Ki importansia krea kosnan nobo por tin riba formashon di un hende? E por laga bo yega leu, e por habri portanan pa bo, bo por bira profeshonal ku bo ta gana sèn kuné. Awèl awe nos lo tin e première di un short film yamá Matchmaker Awe den Rise Up, trahá, dirigí dor di un hóben Louis Clarenda bibá na Hulanda pero ku su rootsnan ta kore dip dip aki na Boneiru, Karibe. Ban check it out. Kom op! Laat je niet gek maken. Je kunt dit! Let's go! Husse, husse! Oh. Ja, ja, ja. Genoeg, genoeg, genoeg! Oké, basta. Mia, stay focused. Laat je niet meeslepen door je emoties. Trouwens, ik moet uitleggen met jou, want je sport gevaarlijk. Sorry coach. Ik was echt even in de zon. It's okay. Je stinkt. Ga douchen. Is goed coach. Laten we eens kijken. Hey. Date. Oh, oké. En vertel, wat vind je van hem? Hij ziet er wel nice uit. Beetje jouw type? Ah, Ik weet niet veel. Hij houdt van sporten en films kijken. Ja, best oppervlakkig. Maar hij is wel echt grappig. Hij heeft me echt laten lachen met zijn slechte dad jokes. Oh, typisch mannen. Klinkt als een goede start. Wat gaan jullie vanavond doen? Je weet wel, we zien elkaar om 8 uur bij die ene eettent waar we laatst zaten. Ben benieuwd. Vertel me alles als je straks thuis bent of bel me even. Sowieso, ik laat je alles weten. Zo, kan je het zien? Weet je niet dat het onbeleefd is om te staren? Mag ik je niet bewonderen dan? Ik zag jou al aankomen lopen. Ik dacht zo, die ziet er leuk uit vanavond. Dankjewel. Ik zie er altijd leuk uit hoor. Just so you know. Dat geloof ik best. Word je zenuwachtig van mij? Kom, we gaan naar binnen. Bro, bananen zijn je klaar. Kom op man. Nochi. Zo, wat ga je nemen? Iets spannends? Hey, I'm on a seafood diet. I see food, I eat it. En jij, iets om je hart sneller te laten kloppen? Misschien bestel ik wel iets spicy vanavond. Spicy, huh? Je houdt van risico's nemen. You sure you can handle the heat? Wil je er wel gaan met mij? Of ik het wel aandurf. Durf jij het wel aan? Je moet me niet onderschatten, hè? Ik ben altijd in voor een spelletje. Als je denkt dat je me kan bijhouden. Geloof me, ik ben veel beter dan je denkt. Oké. Veel beter. Dus, waar proosten we op? De perfecte match? The perfect match it is. Proost. Proost. Ik zei toch dat je me niet moet onderschatten? Ik zei toch dat ik beter was dan dat je dacht. Cute. Ze was een goede keuze. Dankjewel, baas. Ok, di kurason mi ke gradisí bo pa a tune in awe durante di promé promé edishon di Rise Up. Anto laga mi bisa bo, wak pa bo no pèrdè e siguiente episodio paso nos lo bai tin Sammy Martin huntu ku nos. Ok, ke men stay tuned for the next episode di Rise Up!